Hello guys, narongno jotono ani channel o lamsogo tabo Watwi family phina legruk ni hinui o khaja legrui nai ni hinui twi rok de lumui thangkha hinui naiani hinui o khaja. Tây lùm ra mày là tây lùm ra ayu rồi Mohalai chini para sakate ani twi rok mela phaiye itui se malai thang chini no kanda twi naidi mohala ni loge song bohala na thamsi kai nai krumui tongo tani hinalai ana ang watui dere bono halai legrani hinui lingyani bagai bana thamsi kada mohala juta chini no jeng gorib se haifano norokno ani nok rokno phunu ha ano phina support khlai di subscribe tei share rok khlai di ayang saka te ni twi rok yang te chamang phaiye mela phaiye watui khai daily phaiye mela yang te thang jamang ni